Kukkorujussuarivimmi sisamanngortami. Yes. Qaa, silaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpit? Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Sul mare lucica, prospero vento, venite angeli. Venite angeli. Ilisarnarpa? Tassa Adam Ivan nalusassinnik Santa Luciarfigisarsimavaasi. Tassa Santa Lucia latinskisut. Latinaritut. Latinaritut, ajunngilaq, aap. Tassa sul mare lucica, prospero vento, venite angeli. Nukukkunngilit. Wow. Ja. Erinarsoqatigiinni ilaasarnikuugama Danmarkimi atuarlaarama. Taava Santa Luciartik taasarnikuugatta. Ukiut tamaasa. Nå. Latinarisut. Ullumikkut Santa Luciarfimmi Senior Wow aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Adam Ivan pissanganartorujussuuvoq aasiit. Ullumikkut, ja, immikkoortut marluupput pissanganarnermut, immiussiffippullu aamma angigami ersinarlunilu immikkoortut marlunnik avinnikuuarput. Ilumoortumik quilertanaq. Taamaattumik fjernsyni pittalaarumaarparsi Adam Ivan aallakaatilerpat. Kisianni tupannartoqarnavianngilaq, kisianni aamma ilaarnalaarpoq. Kisianni naluarput pissanganaaginnaratsigit. Illit taakaniannginnatta naluat kisianni pissanganarpoq. Angutit arnallu. Aamma takutitassavarput angutit arnallu. Immaqa pissutsit piviusorpalaartorujussuit ajoraluartumik. Ja. Kisianni maanna nalinginnaangaarmat eqqarsaaterpiarneq ajorpaa inuppassuit. Ila. Ja. Taava aamma qillannguaraasat naapitaqarumaarpoq sivisumik takunikuunngisaminik. Sivisoorujussuarmik takunikuunngisanik naapittussaavaa Qillannguup. Kinami taava aana pissanganiaratsi. Ullumikkut december 13-iat. Senior Wow aallartippoq. Adam Ivan immaqa siulliullugu. Aallartitsi, ila. Pissanganarpallaaqaaq sumiissanersugut. Tassa ila imarsiornermik ilinniarfimmiittussaavugut. Takoriartinnassuassaq. Massakkut Nuummi imarsiornermik ilinniarfimmiippugut. Immaqa oqaruma kisianni ilisarisinnaassavarsi qorsussuup atuarfikuani, tassa Nuummi atuarfiit pisoqaanersaaniippugut. Nassuiarpallaartariaqarunanngilaq soorlu maaniinnersugut kisianni tassa malussarfiusarami. Massakkut atorneqanngilaq. Inoqanngilaq. Aatsaat uaniissimassoqanngilaq. Ikaniteqeqquminik nikorfarujoortarami. Iseravit tarrikkami. Tusaaviuk? Ersissanngilatit tikisiminngilagut. Allanami siggartarpaluttoq. Siggartartoqartarpoq, aamma kasuttortoqartarpoq. Uaniingappoq. Aamma minnerunngitsumik arnap issianni. Ikerseqqalaarami. Aakakkua. Sunaana? Ersissanngilatit qissimittoqarpoq. Aakanna takuara. Takuiuk? Kina? Manna imarsiornermut ilinniarfinngortissimagamikku aali qorsussuaq. Meerarpassuit atuarfiginikuuaat allagartartaarfigalugulu. Tassa Nuummi atuarfik pisoqaanersaagaluarpoq. Oqaluttuutissanngilarma. Imarsiornermut nuannisariarniartut imarsiortut alle sømænd er glade for piger. Men min skat, du kan stole på mig. Qamaniuna tulugaq? Ha? Ai. Soorlu aamma arnaq qamani perusuersartarfianiittoqassasoq. Qiameqaanga. Qiammerujussuarpunga. Ammarneqassanngilaq takusassat. Amiilaarnarpallaarpoq piareersimanngilatit. Prospero vento venite rangere, la diavolo il prospero il parfer. Qanortoq ammarliinuerullugu tarnuerullugulu. Iluatsippoq. Ammalerpiuk? Inoqanngilaq. Qangarta. Qamunngassaagut. Kallaan silaakkaavit Aatama Ivan. Erseqaanga. Ersinanngillat. Tusaaviuk? Igaffeqarsimavoq. Igaffimmukassaagut. Takuiuk. Malugisaqarpit? Ja, tusaavara igaffimmi nipiliortoqarpaluttoq. Naamik. Una uninngasugut quisakasik sumiinnerpoq. Aatsaat uanga isiginnaarakku malugilerakku tunuaniittoqartoq. Uanertani. Tunuaniittoqartoq. Saava tassami. Malugiviuk? Naa, uanga maluginngilara. Ata, takulaartigu ilissi aamma maluginerisi. Tusaaviuk? Igaffeqarsimavoq. Igaffimmukassaagut. Jo, jo. Nej, nej. Se. Ila nuan. Nå, tullissaani tassa qilanaartuutigiinnarsinnaavarput aamma tassa tapiganeeqqittussaavugut afsnit aappaa isiginnaarlugu. Hej. Tullissaani tupannarnerulaarluni immaqa ersinarnerulaassaaq taanna, uanga isumaga malillugu taamaassaaq. Asuluunniit soorlu eqqarsaatigiinnarlugu Nuummi atuarfiit pisoqaanersaat. Joo, imaluunniit atuarfikkut. Nå. Nissiaqqat allakkisarnikuupput. Aap. Kisianni nissiaqqat alersersuak mersorsimanngilaat suli. Aa, uanga atuarninni mersoriarnik. Sal. Nå, siulleq atualerpara. Piarpit? Aap. Joo, Mik allakkama kinaassutsiga isertuuppara. Hej Senior Wow, aliikkutaasoruna isiginnaarlusi. Kaapa maqaasinaannerami. Joo. Joo. Mik. Immaqa Mikki. Mik. Joo, Mik allakkama. Ja. Ja, Kaapa maqaasineqallattaaqaaq. Immaqa takoqqikkumaarpoq naluara. Ukiut naagujulerutta, ullut 14 qaangiuppata Kaapaajumaarpunga. Aa, una atualaarpara aamma uanga. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Hej Senior Wow. Aa, imaaleqqaanngilatsit. Hej Senior Wow. Uanga Tatianamik ateqarpunga. Arfinilinnik ukioqarpunga. Ersilaartarpunga aallakaatitassannut nuannarivataarlugulu ersilaartarnikka. Haakani juullisiorluarisilu tamaavissi. Inussiarnersumik inuulluaqqusisoq Tatiana Lund Olsen, Sisimiuniit. Hej, Tatiana. Hej. Haakan, illit Haakanilunngiliuk suunersoq? Naa. Haakan, Tatianap ataataa Haakanimut ataasarakku. Wow. Ilisareriasaarpakka. Sisoraateqarnikuugama takisoorujussuit. Haakanimik allaqqasortallit. Taava Larsip, Tatianap ataataa Lars. Sisorallaqqissorujussuuvoq tingallattaartarpoq. Immaqa Sisimiuni qeratanersaalluni. Tassa balancegittorujussuuvoq asuki. Haakan! Nå, uanga atuagassaaq. Aap. Aa, assitalik. Assitaa takujumaarparsi, assitaa takulaarniaruk. Nuisissaarput atuanut nalaani. Hej Senior Wow. Ippassaani iffioratta nuanneqaaq aajuku. Sanaagut arfineq-pingasuugaluarput. Ilaavi taquarigatsigi nukalu. Mamaqaat allattoq Aqissiaq. Takuaa. Hej. Nuisereerparput. Aa. Nå, una aamma atualaassavara. Mamarunat. Ukua ila pingasunngornermi onsdagssneglemi eqqaanartorujussuupput. Nå, ila. Wow. Onsdagssnegl. Torrak. Hej. Mamarissagaluaqaat unaasi. Mamarissagaluaqaat unaasi. Ilimmaanna. Nå, aana aamma allattoq ataaseq. Med glasur og det hele. Ja, aana. Isiginnaarlusi nuannarisaqaassi aamma toqqigilaartarpassi soorlu sammisartakkasi isumalissuummata, kisianni tassa aamma ilaatigut imaqarpallaanngitsorinartarluni soorlu arnaq angullu inuusuttuaqqat peqquallaat pissusaannut assersuunnarlutik, allaaneq ajorami takoqqullutik tusaaqqusut imaluunniit parnaarussaassuusaanngorlutik aneqqittussaanngitsutut ulloq naggataarlugu eqqariittut kingornalu tusaqqittussaanngitsutut. Asuliuna atuartakkasiukkut tamangajammik iluartuinnarnik imaqartarmata taama allalaartunga. Aamma ajoqutaaneq ajormat pikkunaannginneqarluni nuannarineqarani qattussaalluni oqaleruttorluni nipangersangaalluni immaqaluunniit naa asuliuna uanga aallakaatitakkassinni nuannarinerpaasarpara. Qillannguaq 1988 oqaasiittorinngitsut qanorluunniit oqarumaguni allaalluunniit nammineq qania oqaluttartoq asuliaasiuna isiginnaassallusi nuanneqaasi ataasinnguamilluunniit uparuangassartaqanngilasi. Malunnarpoq mianersortumik aallakaatitsisartusi meeqqat inersimasullu utoqqaallu eqqarsaatigalugit. Taamaakkami nuanneqaasi. Ukioq naalluarisiuk ukiumullu nutaamik iserluarisi. Eqqaamallugu Paulus Kaspersen Aasianniit. Aasianniit. Ja. Aasianniit. Aasiannik allappoq. Aa. Aasiannik, kisianni Aasianniit. Aasiannik. Aap. Med edderkopper. Ja, Paulusip torrak nangaalaarluni qanoq pineq. Qujanarujussuaq. Nuannarallu. Qaatsinut iluanngik una allagaq. Tassami ila iluartuunngitsoq. Soorlu ullumikkut Lucia iluartoq. Nå, ja. Kisianni qanoq pineq, Nuann, ja. Qujanarujussuaq. Allagan, kaammattorpaatigut, nuannaraatigut, meeqqanut inuusuttunut utoqqarnullu aamma tiguasarsimavugut. Ai. Torrak. Ja. Aallakaatitsineq inuusuttunut. Tassami ila immaqa ilisarineqartaratta. Ila. Ja. Nå, tullissaa arnat angutillu. Iluaqqusaarpallaarnata immaqa massakkut. Ja, allaaneruvoq tassa, piviusorsiortoorujussuuvugut uani. Piviusorsiortuuvoq. Qujasaarinianngilagut uani ilaa. Ja, qujasaarinianngilagut. Pissutsit piviusut takutinniarpagut nunatsinni qanoq pisoqartarnersoq, tassami nalinginnaasoq. Nunatsinni qanoq ajornanngitsiginersoq ilaatigut inuunermi pingaarutilimmik aalajangissagaanni. Imaaliallaannartoqarsinnaammat iluaq ilaa. Nå, takulaartigu. Hallo. Hej, kinaana? Kinaana? Lone. Hallo. Hallo, Lone-una? Hallo. Hej. Hallo. Kimik sianerpit? Janni-una? Aap. Naluara eqqaamanerimma. Naluara eqqaamanerimma. Naapinnikuugumma una Piitakkunni. Aap, eqqaama-, sooruna. Taqqalaat. Aap. Ja, oqaasissaqarama una? Sooruna. Aap. Ja, naartugama. Taava. Ilinnut. Nej, nej. Qanoq soorlu? Ataatannguleravit? Iluamik, ja. Salloqittaarama. Salloqittaarama. Qanoq? Ilumut. Oqarput biilitorlutit. Ilami. Nakorsaq oqarpoq biilitoraluarlutit naartulersinnaasut. Peerteqqiuk-ma. Peertissinnaajunnaarami. Qanoq aamma peertinniaruk. Arnaataqarpunga. Arnaatigut qanoq eqqarsarsoraajuk, qanoq oqassaama. Peertinniaruk. Peertissinnaajunnaarami, neriuppunga paasinnissasutit. Qanoq takorlooruk meeraq. Anaanaqanngilaq, ataataqanngilaq soorlu immikkut. Suu. Tassa uanga peqersassavara. Qanoq aamma, ooriinnarpassuit, ooriinnaq akilersuissaaq. Allatut ajornaqaaq, oorippinngilakka kisianni. Qasuumikkami. Qaammat pingasut sinnereerpai. Miilaanga. Taava qaquguugma. Uanga arnaatigut qaqugu taava? Aasaru. Tamaafia. Ilumut. Aap. Sermersuuqaaq. Sianersuaq taqqalaaq. Ha? Sianissaa qanoqateqalaarlugu kammalaati. Sermersuuterujussuarpoq. Ajunngissaatit, qanoq tuttaqarumaarpugut qanoq pinerpoq. Qujan kalerriigalugu qanoruna. Bye. Oqaatsit sakkortulaaraluarput atorneqartut. Kisianni tassa ajoraluartumik nalinginnaavoq. Inuusuttortat akornanni taamaammat immaqa soorlu. Mianersortarlusi. Katrin, Kimi Fai. Katrin ullumi ila tappa taala ilamo. Nuannisarsuaq. Katrin ullumikkut december 13 afsnit una ullumi aallakaatitaq pigivaa. Ilinnut tunniukkusuppara tassami ilaa soorlu. Nuanneq, du er frisk. Ullumi oqaasissaqaqaatit. Ilumut kisianni tassa pissutsit amerlanertigut taamaapput. Ajornanngitsuararsuuvoq taamaaliornissaq. Ja. Ja, eqqartorneqarsinnaavoq. Kisianni tassa eqqartorneqarsinnaavoq aamma angerlarsimaffimmi atuarfimmi suliffeqarfinni nunatsinnilu. Oqaatsit atorneqartut sakkortuugikkit. Immaqa kisianni nalunavianngilaq nalunngisat arlaat taama nalaataqartartoq. Imaluunniit nalaataqarnikoq. Illooqqat, qilanngutit arlaat. Nalinginnaangaarmat. Ajoraluartumik. Ja. Ja. Nå, Santa Lucia, december 13. Erinarsoqqilaarniarta. Tulliani takusassaq qillannguagami ilaa. Ja. Lucia iluartoq. Nå, qillannguarma. Lucia iluartoq. Tassa taama oqartarput aamma ilaa. Ja. Lucia iluaruloortoq. Qillannguarma sulersoq. Qillannguaq Santa Luciassanngilaq. Kisianni taamaakkaluartoq sivisoorujussuarmik takunikuunngisani takussavaa. Kinami taava una, ha? Ilaa. Pissanganaq. Isiginnaalaartigu Qillannguaq 88. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchateqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappoq. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Tusarnerpaaq arsartartut nerisartagaa Liverpoolikkut. Total maka. Tasitsaartarlusi eqqaamallugu, imerluartarlusi imermik, man, total, man. Uattut eqaatsigilerniarus. Sukkaasama. Kingullermi ai. Ujuaannaa alakkaakku. Eqqaamavisiuk? Kaanilliaqqattoq. Total, man. Total. Ilisariasoq kaanilaju. Ka total, man. Sima, angerlarsorpasi, angerlarsimannginnas. Ka total, man. Iserama. Ujuaannaas. Nå, ujuaannaat. Ka isigivat. Ka takuneq. Amen, man. Puallaruloorsimat ka. Taakani nerisassagissimagunarnermut kiisami apititsinilaarsimagunarpoq. Immaqaluunniit unitsissimariaramiuk ka puallaasaruloorpoq. Ka kisianni, man. Ingasarulooq, ujuaannaa maqaasinaruloorpoq, man. Qanuuneq juulliliivinnaaneq eqqarsaatik soorlu. Allaffigisaraluarpoq. Ujuaannaas. Total. Qillannguaq. Ai. Ilisarivinga. Total, man. Qanormaa, man. Ilinniartitsisorinnikuugama. Total. Uskimi. Total, man. Ilinniartitsisukuusaska. Illit pikkorittorujussuuvutit meeraallutit atuarfimmi. Total, man. Sooruna. Meeqqat ikiortarpatit ilinniartitsisut tapersersorlugu. Pikkorittorujussuusarput. Qalippaallutit. Titartaallutit. Elevrådivutit. Pikkorik. Total, total. Qalipaat assigiit aamma atortarpatit. Qalipaagaangavit. Ja. Ingasaallu. Pikkorilortumik. Soorunami ukaliusama atuarnikuuvugut. Ja, pikkorissukuluuvoq. Atuaqatit ilinniartittarpat aamma. Pikkoringaaravit. Soorujorma. Alianaajusaasaraanga, soorlu puujuusannikuugakkit taamakku tassami. Total. Nuannersorujussuarmik meeraasimavutit. Nuanningaarmat meerarpassuit ikiortarpatit. Aamma ilinniartitsisumik pissuserissaartorujussuuvutit. Nuan, atuarallaravit? Ja. Qalipaagaangat tiguartilluavittarputit, qalipaat assinit atorlugit. Naak taanna atuaqatiginikuusat, ujuaannaa, taanna kammattarinikuusat, Sisimiuni nuunnikoq. Aa, tassa tamaani sumiinna tassa takorpiassaarnikuuvoq. Ilagisarnikuutigalugu. Tassa suli tassami imaat. Kai. Naluaraluunniit qanoq oqassaanerlugu. Aamma eqqaamasarpara qalipaagaangavit atsertarit GGMU. Paasisinnaanngilara. Uanga ingerlavunga. Ajunnginniarnat. Total, mand. Suu, mand. Suunuk eqqaamagaa, mand. GGM, suu. Uagut inuunitsinni ingerlariaqqinnikuugatta, mand. Soorunami perortarpugut, mand. Kiisa isuma. Aa, ilumoortumik, mand. Kikkumaak rappersinnaanngitsugut oqaluttut, mand. Tulliani takussavarsi rappi, mand. Isiginnaaginnassaasi tulliani. Kaa. Oqartugut GGMU. Ja, ilinniartitsikuat eqqaamagaa. Atsiortarsimasoq GGMU. Meeraagallarama tassa titartaasarsimagamigit. Nalunngiliuk qanoq isumaqarnersoq? Nii? Tassa nalunngilaa Glory, Glory, Man United. Manchester Unitedikkut ilisarnaata, soorlu ila Liverpoolikkut You Never Walk Alone. Taava Qillannguaq. Aamma Manchester aamma Red Devilsiunerpoq ila. Ja. Taava Blue Lions kukkorujussuanngikkumaaq Chelseakkut. Sooruna taava Qillannguaq taamatut, taava tassa Qillannguaq imaappoq paasisaavoq Manchesteriinikoq. Meeraallunigooq. Tassa nammineq oqarpoq perortarpugut, ineriartortarpugut, silattuaqisarpugut, taama oqarpajaarunarpoq taamatut. Kisianni ilaanni tissinaq. Ja, ingammik aamma Qillannguaq takorlooruminaasoq siunis tassami Atuartutsialaanikuusimagaluarpoq. Torrak, ila. Siunissami ila soorlu neriunaateqarluarsimagaluartoq. Sulimi immaqa. Sulimi kingusinnaanngilaq. Ja. Tassami. Taama oqartarnerattut. Ala, oqarnaveersaaqqissaarpoq ujuaannaa sumiinnersoq. Ja. Nå, ilinniartitsikkummi. Ja. Ilinniartitsikkuat aperiamiuk. Naamik ujuaannaa taanna Sisimiuni. Aap. Kisianni tullissaanut qilanaarsinnaasoq Qillannguaq. Qillannguaq hitsimik sanasimagami. Musikvideo saqqummissaaq taanna nipilersuut aaneqarsinnaalerumaarpoq. Tulliani isiginnaassaasi. Pissanganaasa. Ingasaasa. Unnuup sinnera Lucia iluartoq. Atorluarisiuk naneruut sissuerlugit qamillugit. Ila Santa Luciareerussi naneruut qamillugit. Lucia iluartoreerussi. Tassami. Nå, tassami ila. Ila. Nå, sapaatip akunnera tulliani takussaagut, juullimut ullumikkut ulloqassinnanngorpat juulliarnissaanut. 11. 11, aqqanillit. 11. Isikkanillit. Isikkanillit, nalunngiliuk? Ja, avannamius 11. Kalaallisut isikkanillit. Aap. Hej. Hej. Tulliani takuss. Bye. Aa, allattoqarsimavoq.